Na igo abare Ekerene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chin. Inee! Kwayaeteire? Kera omonto ase ense eye iga tomanyete nayaeteire. Nyasae ogwancha, Nyasae one ore aiga nkogosasiima nde nokorigia nde nokorua ense kw'omoyo one. Nakwakeire buya okoba gwantongete, kwambwenetie, naende gwankorete omokeresito mbuya mono ase eneema yao yo. Mwanche omorigereria bw'egeteseni kia Ndizi TV, omoroberio nayaeteire. Rituko ria rero nigo natarire goika ase eward ya Kitutu Central egotoka ase ebunge ya Kitutu Chache South ase ecounty ya Kisii ase natareire omong'ina oyomo magokoro Ee, ng'a nonya nabang'ina abagotu nabarabwo mbagendererete gwetera gose bayeteire ase amagima abo. Omong'ina bwe rituko ria rero nachie gotoeresa amange ng'a nararie aye ase engencho nabutoire okogoro kwaye nonya obogotu bore ororo oraeteire amange, eyagerire andangeirie ontebire ng'a Sara ninche torasangane aye amange aria agendererete gwetera ase obogima bwaye. Igo bono ikaransa oike ande onsi asore, ogere onyare koigwa omogano omagokoro iga iga, igo nkaransete ase enyomba yaye y'okorara, igo tore ase egetanda kiaye, aiga noo toikaransete egere tosange amange magokoro. Naki bono? Naende nariere buya rende to nabo okoigwana kore igo goikaransa nkori bobe, tari chimuma chiroo. Ehe. Igo na mbuya. Twachire mpaka bwoga bono, kwanyorire abageni. Mwanyorire abageni bono ba egento kerabore nkobaa bari kiaborire, esauri y'oborwaire, anga nabo tokoragera ng'a bono ntwaruga toragere. Ee bono. Bono oborwaire nabwo botosumbwete. Nyasae naro nagweterie are. Bono ntagete oratebie omwanchi omorigereria, oria okorigereretie korwa egetaseni giaito gia TV gekorokwa Ndizi TV, omotebie ng'a naki okorokwa, naende ekero tomanye gochaka. Ng'aki okorokwa? Inche? Ee. Inche Mbirisi Kabonari nkorokwa. Mbirisi Kabonari ase obongai? Seito Mbanyagatani. Mbanyagatani kwarwete ogacha? Ee, kiaure. Ee, ng'o okoretete aa? Oyondetete igaa Makario. Makario, Makario ngai ere bono? Makario gakwete kare. Inki kiamoriete Makario rende emiaka erenge mwamenyete nere akamanya? Oborwaire, oborwaire bwaye bwa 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 oborwaire ase ase arenge koricho, inche nao naro aiga ko twarenge na omong'ina. Ere arenge kericho are gogotomera ebesa gocha. Kericho ere arenge. Emiaka ki eye? Noinyore ase emiaka ya kare? Tinkoinyora. Ee. Bono kera ki kera ki gekamobera bono. Bono eng'ana ena togaka mareri ng'a ng'a narwa orwarire. Ee bono. Bagacha abana bagachi bakamoira. Ogochi matuko amake matuko abere ogokwa. Nabo abete igo. Abana mbarenge agotigerete abakwarendire gocha gocha? Abana, abana bane bono, ching'onye kobaraka. Mbane? Bonsi mbaro? Yaya, Eh. mbakwete bakure ba- buna oyo okwete agatiga abana oroche ase batano, Birantina okoro okorokwa okorokwa Birantina, nakwete. Agatiga abana batano. Naende ning'o? Birantina Nyanduko. Ee. Igo nere bweka osirete. Aya nambasigete. Inki kiare kobaria bono abana aba bao? Bono mbusa igo ma babakabunda bagosira gochia aa. Oroche maiga baba oyo oyo nagotebia Omonene. Ee, ee. Bagasira igo bakagotiga egetii igoro. Antiga egetii igoro bono ogokaa nanyorete bana. Aba batigarete noo bare igaa namomenyete mochie gose abande bakare Nairobi abande bakare Mombasa? Monto takaigwa kare Nairobi, No. Nairobi eka. Noo bare isiko aa bonsi. Ee, naki obogima bore ekero omogaka agotigete naki kware konyara korenda abana aba bago? Abana nare gokora ebiasara bia kwenga amarwa. Kai, amarwa akaengire? Eh, nokoiyeka. Nomanyete koiyeka? Kai, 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 kai. Ebesa kware gotwara ebesa etakobore. Ah. Echang'a gose ebusa? Echang'a ebusa. Riri- Enge ebusa nye rero nye nye yaera rero. Eh. Mambia ende ne echang'a nkoiyeka. Eh. Mambia ende nkoyeka echang'a nagorire bionsi ebusa ero mbwango nainekire ero mbwango. Echang'a ero Ekoira egeka. Nkoira ere egeka kwabeka esukari konya koyia kwacha kobeka ememera. Riria mware kominyokiwa na abagambi omanyete siku hizi okogwa na echang'a, siku hizi abanto bakominyokiwa kabisa. Riria nkominyokiwa twarenge lakini omonto ore gosoera lakini mokwane na omogambi buya omoe ebesa nabo akogotiga. Igo ngwasometie abana bao na kobarageria goetera ase echang'a na ebusa, na ebiasara rende. Nabo ebiasara ebinene ebiasara na tiga aye. Okwenga okwo okuya aye chinyongo tochiro Ee nachirora chi ee narora chinyonga. Tiga echiategete, tiga emitungi, tiga chibiba. Ee bono. Ai iga iga iga, chibiba chireire. Igo aye igo nkwagachire ekanisa? Ekanisa na nintige ekanisa gose? Igo gwakaingira amaru naende kwamanya koenda ekanisa. Ee, ekanisa ya Nyabororo ngokana ere. Tari gokana? Yaya. Eh, igo niancherete. Eh, karatwe amate igo. Igo na omokristo omo omotindi sana ore. Nyabororo nyara amaru arenge aa iroka abe gose chumapili yarenge bachire twate banyure tomanye twarure etengo Eh. tware gotenga buya. Iga aye na omokristo bwe rituko ria jumapili. Aye na omojumapili. Omojumapili eh. Nomanyete chisara kabisa totarasoa ase oborwaire bwao ng'ere ase ng'a nki kiairerete okabutorwa okogoro kwao chisara nsara ki omanyete nomanyete esara ya ogoitia. Eh, sara Karang'erere ango. chisara ncha ntwachimanyete sana. Ehe. Ndero to buna bono ntakari ntanya gochia kanisa nkonya korwara, Eh. nari emechando ere. Erio mwairana mokogoti rende karang'erere ango. Naende mbono otagete nkoite. Ee bono mbono ntaete. Twaire esara ya ogwancha. Ee. Esara ya ogwancha Nyasae one ore iga nkogosasima nde nokorigia nde nokorua ense kwa omoyo one. Nakwakeirie buya okoba gwantongete kwambwenetie naende gwankorete omokeresito mbuya mono ase enema yao yonsi, naende mbuya ekiagera kwanendire ase ekero kia rero. Igo ng'onye tari oborwaire ganga na ekanisa okogenda kera Jumapili. Nkomacha narenge echumuri yane na ekanisa botambe. Mama kwa mama nokware. Ee, kera ri kera engaki. Bagoteba bagotunga esanko gokina kore okuya. Totenga igo totenga igo to nonya bono ba bakumeti mbache are rinde, bono rende bakore ki rende bono nabo togosaba igo naye. Mwanche omorigereria igo tore na omong'ina Prisca, ee ko tokoenda na emiaka yaye nonya oyaeteire ase obogima bwaye, taiboretwe iga gose ng'a nekerema gose tabwate amagoro aye onsi abere. Niga ehe. Oche oyo okonya goseka agoseka bosa. Ehe. Omonto okoiborwa kore buya goika igoro. Igoro bagoteba ng'a oborema igoro bore. Oborema igoro bore, tokomanya egeokoria. Ee. Ee. Nabo okoibora buya naende arware. Ee. Nabo ogosi okoigora naende osieke. Nigo, nabo ere igo. Ee, nabo ogotereria, boterere bagoteba mbori momura. Mbori momura, mbori monto. Igo naki ogendererete bono baka bono iga. Nabo nde igo, ogokora oroboke egekuba eke kenya kianyarire, amakona eye iga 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 mpaka aa. Kenyugete bobe noko nabo mpaka aa, bono nkumiwa na ama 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 amagoko ng'aki ngokora. Namagoko naratete kwanga emeremo. Ara atagete na ayio omonto oraragerere. Ng'ai okoragera, ng'ai okobwatera ekerangachi buna eki obwatete iga. Bono baba ma igo nkumeti omobere nabo oko obo okong'ita ogokorora okwo aiga ama ama okonachukora buna abwenete amaote. Bono omobere onyangire ore omobe. Bono ntebia ng'a omogano bw'okogoro oko ndi gwachagete gotwara eshida mpaka gogacha konachwa noinyore nki kiarenge. Nkonya kogenda. Erio okore ebiasara kare. Aa biasara nkiara nkerwareti. Nabo kiarwarete lakini nkonya gokora ebike. Igo nekiara giachakerete gi'okogoro. Ekiara giachakerete eke Ehe, ekenene. ee bono. Neke bono inki bono gekoria ekiara eke. Inchi kona nyagitari ngochi gotangwa iroka ekero malaria yandire ngochi gotangwa, ngechi kobetwa esindani bosa. Bono no iroka ekero naruete ororo naende nachi koirana tinchi nanchete koirana. Kia baminto motakondwaria ekiara eki giatusinyire. Ee bono. Agateba boigo, ekiara eki giatusinyire twaonchire igo. Nyagitari ki eye gwachiete? Chenero. Chenero nare gochia mono. Ekero gwateba giasinyire alafu. Ba- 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 baku- bono nkumi ng'a karende ngokeira bono. Bono ekero naika aa giacha konyara kegima, nario bono nacha kogenda, nario nachiete koigwa gose ng'ai gose nagwo. Ee chinyagitari echi chinene. Ee bono ngachi nga- ngachi ngachi kobarwa esindani naagete gochia nkorora naye, tindochi nonya nokorora muna ndoche muna gose ng'aki ng'endete. Ee okabetwa esindani eyio okaraba nyagitari. Okabwena ogachaka. Aya, eye okogoro, aya nanachwe rende, nkanachwa. Ekero bagakobetete esindani banyorete egechara ekio, nkwarairanete nka naende okarwara okamanya kogenda ogachia konachwa, gose neri kegima kwanachete. Neri kegima inche tincheti koirana. Omochando norori oyo batebete egechara kiabwate bono. Mbantebeti, onye bantebeti ng'a ng'inyori. Baba, ong'ete gose okoba richara gose ng'aki okare koba, tokoigwa kende. Tori koigwa kende, ogwachete konyora ng'a tobwati okogoro konde nkoiyo. Kwanachirwe. Ekero kwanyorete tobwati okogoro oko naki kwa naki nkwegosete gose? Ee, negosete nkabora inee nanachirwe kare, bono tiga mbwene. Nkaba igo nkaba igo, nkore amatuko make. Ndoche mbuya ngochaka ndoche nkobwena gokare, eh bono tiga kobwena bono tiga kobwena. Ngwasabete ng'a kare ang'e okoro kwane ndore ng'ai kore, gose ba- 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 batugutete aria nyagitari. Ochia kwaegwa okogoro ong'o ong'o ochia okoa ng'ai gokare eh. Bono naki kwa kwanyarete go gotara otabwati kogoro kwao konya nobwate amagoro onsi abere, juu nakong'u. Bono nasinyu rende ensinyu ngotara chinyimba echi abana bane bangorerete, Oh. abachokoro, nchikogendera nchiko eyane eye eye eyio Oh, nchikogendera eyao neye eria ya kare gwagatareire. Eh, nchikogendera nsinywa. Ee tokonyara. Bono eye iga yonsi ngasinywa, oko bono naende oko nakwo gwanchandete naende bono gokonya kongotacha Naye buya. okorora okobimbete gocha iga. Aa iga aa e- Iga. e kere gochia gegacha iga. Nabo nare kogenda naika iga aria nasumeria iga nkonya gokora buna amasoesi. Amasoesi eh. Ogocha koigwa ng'a kaa! Oi, aha embong'i. Embong'i. Eke embongi abwo. Embong'i mpaka aorotenge. Nonya mbono nabo kere igo. Igo nkonyara ore gotara bono ne chinyimba echio igo nkoboka ore kwanda isiko? To- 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 tokonyara. Igo noo oreborera? Nonde igo bakonyimokia bang'ira isiko noto. Oo igo bagokoimokia, tori konyara gwetarera. Iga borera ndosiri. Boira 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 boira. Na bare konyimokia bendera yabo bakare konya abange bagokana. Ogate barosire. Basi bono tiga bono naende nkoirana tore, naende togenderere nomogano oyo ogo, nonye kwayeteire neba kore omonto omonene omong'ina omogotu Nyasae anchete, ndoche ng'a nogendererete koyaetera ase obogima. Mwanche omorigereria igo tore nomong'ina aiga Prisca ase enka yaye egotoka ase eward ya Kitutu Central ase bedroom yaye noroche akonya gontebia omogano ng'a naki arenge namagoro aye onsi abere naki oborwaire bwachaka korwa egechara egetuoni gotira gotira egacha goika akabutorwa okogoro naende rende buna are monto monene na egasi enkong'u ekero atabwati okogoro emiaka eyaye. Kwerana tore Tiga toragende ase omotimoko ase egeka eke kere bosio, tobaisa gosuka, eye nero Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 3 5 1 2 3 5 3 52 eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Nkorigia ore nyomba okogora, oboremo okogora, gose property management, tibwechanda nonya, ekiagera Green Track Estate Agencies nabwo abamanyi b'amang'ana aya ase egeka egetambe, nao bare ime y'omochie o Kisii ase amaagacho a Uhuru Plaza, rirongo ria gatato, eroom number 307A, gose obaakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere mara kabere, inye ibere, inye enoti isato isano nemo. Green Track Estate Agencies, banyore bakwangoerie okonyorageria otagete. Omorigereria ase amang'ana y'ogosaseria na kororekana komesete kegima bosio bw'abande, richibu nerimo, Parlamax Executive Spa and Barber. Eke nekenyosi ase okogingerwa emetindo ao ao y'ekerero na kororekana komesete. Boigo mbabwate obokoreri bwa massage magega y'okogingerwa na gokorerwa steam bath, bedkiwa na manikiwa, gose okoroisigwa chinchara chi'amagoko na amagoro na korusigwa risangwa riria riomire na ritari kororekana buya. Onye bwanchete goonchoreria etukia yao chirangi na kororekana nomong'uso kegima, ika Parlamax Executive Spa and Barber. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Kwanza Plaza rirongo ria kabere ase epara ya Kisii Migori Highway gose obakere esimi ase enamba enoti 52 enoti 9 52 inye 52 51 53 eyemo. Parlour Max Executive Spa and Barber. Kobwatekana noboonia bwaito bw'egeka egetambe ase ensemo y'ebinto bi'ogotumeka esitima nigo yaenekigwe buna nigo okobinyora ime y'eduka eyemo ya Light Tower ase rigori ria nse na ase oboamo. Nigo tobwate chitaya buna coloured lead light, ebirobu bia fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights, na motion sensor lights. Boigo ntobwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets, na insulator switches, ne chisocket chie ching'encho chionsi. Boigo ntobwate chi ceiling fitting, chicable ao ao, meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngosupply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii ne chinsemo chietanaine. Nabo gototarera ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari. Gose otoakere esimi ase enamba enoti 52 ibere eyemo inye mara kabere enoti 51 enoti 51 gose enoti 52 inye enoti 51 53 53 enoti eyemo isato. Light Tower, your one stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono naende omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV ogenderete kobwatia omoroberio nayeteire okoretwa amo nainche Sarah Nyarangi Ontita ekero tore nomong'ina bw'Onareri Prisca emiaka yarachire abakabwate emiaka ang'e emerongo etano na etato gochia igoro namoborie ontebie ng'a takoinyora magokoro miaka yao tokoinyora? Lakini nabo are nabo atachete emiaka emerongo etano na etato na gento, igo Nyasaye namwanchete, nonya oyaeteire oroche abutoire mpaka okogoro. Magokoro ngwantebie ng'a nekogoro okwo konde nakorokwo egechara ekio, nki giakoriete nakorokwo? Bosa yaya tai kende, kende nkeri gokoria. Nakerokio mbosa? Egekomwama eanga eye gochia nendabu, gekomwama ti aria ase kiabimberete Obe. Okwo, tari okwo. Aria ase kiabimbete buna, Eh. kebutoreire buna. Igo nkwaira nyagi Omoti. nkwaira nyagitari gekabutorwa? Aa. Iga iga kiabutogete gioka gekanya konya konyegera Oo. gioka igo. Ibe baisa gokobutora nokwo bono magokoro naki oroche? Ah. Bono nogo igo nkumeti gose naende ng'aki gekare. Yaya lakini nkobwena ore. Tiga Nyasae ankonye baito. Nyasae naro nkogokonya are kabisa. Ah, bono nkwaye bagontebia omogano o Nyandege. Eh, nki kiariete momura ogo? Omote obo akorwara gose ake buna etageka buna egosori. Agagotigera abana gwateba. Abana nabo bare eyo ase omokungu maata. Ng'o okobarenda bono? Omokungu naro okonya. Gose konya naye okobarenda bono chinguru chiakoereire oka okaa omokungu oyo. Aye omokungu nkobarenda are. Naye nkobakonya kwarenge riria kware chinguru. Ee, nkonyana twarenge mpaka akaunda. Bono onsi. Nabo tware gokonyana. Oo. Bono goikera iga magokoro, naki endagera ero nkonyara ore koria naende endagera nere okoria isaine? Nabo nkoria na na enyara endagera nabo nkonyara koria. Bono egento giansinyete nonye na ase ase eye iga mono nagendete nyagetari ngakanigwa ekwende chinsaga, nsaga tindi koria konya chiandure mono. Nonya nchiria omanyenya chi eh. Ne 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 rinogu. Torochi rende ebi ebi nabi nakanire egento nkoria ne risosa. Enderema. Enderema na amatere. Omotere na emboga. Ne ne emboga gochia abwo. Ne risosa rende gochia abwo, ne rikunini ri'enyabamba. Ri'enyabamba, eri rie ching'ende eri. Amabere aro rende? Amabere nabo nkoria. Amarurano. Nabo nakarire amarurano. Riroka amayio naro natebiwa naende ng'a karanywa, orwaire mboro bokonyegera botatageti, botagete amabere amayio. Bono nekero akobora. Igo tobwati nyowe mabere. Mabere yaya. Nekero mbwate ebesa nari nkoragora rimo nonde oyo oko. Ng'o ogokoa ebesa bono magokoro? Oyorandetera. Oyo okorandetera onde ondetera aganto karia Agakombe, eh. Nakung'unta. Ng'o ogokoa ebesa ekero ogoteba ng'a ekero obwate. Ng'o ogochia orakwa. Mbari konka Charles tari korang'a. Charles momura ogo? Inki agokora are omontereba? Yaya. Eh. Inki agokora? Abanya gokora ebinto gochia Ebiasara? Oo. bia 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 abanto bagokora. Eh, nere okorakoe iga kwaragacha kwagora ebibere ebi. Ogora ebibere ebi bono buna ere atabwati mang'ana ayio bono nde igo. Esese eyio naigwe ekogosesi kabisa mpaka gwasinywa gokwana riria nacha, kwanya kogenda nyagitari. Agitari narure oo kare baba. Nabatebia ng'a nere entang'ani goeta goeta nyagitari. Amariogo naro okona konywa. Amariogo eriogo eriagoretwe eriagoretwe ngotaa iga riria ribwate amache machani nari nkonywa. Erio naye ogokana erire riroro. Ee neriroro rire, narinyure riasire koera bono inywe bono iga naende mogoroba ninche inywe botuko, botuko riaria ao nkorara. Omobere nkogochanda ore gose okorara korwa nkonyara ore korara botuko buya? Abo nkorara lakini omobere okong'ita, omobere na omobe bwensi. Omobere oro osumbwete noro, obokima obwo bono nabo nkoria amachere konyora noro nkoraria. Bono bono Oerire. Chinsaga echi chiga oerire. Chinsaga echi bono chirochio tinyigwe monto ako nabo omonyenye nachi nanchete mono. Tonkoria. Endagera bono ekobora ching'eni buna chiborete ekiang'u, abo obobando barobwo nabwo bogotoka, lakini ching'eni nachi Chiaba omochando. chiane chiria nkoria risosa. Mobwati geticha isiko mokobeka enderema? Oo. Nkiarosiwu bono nkere bono obotu bokobekwa mboraba. Oo. Mwanche omorigererie igo togenderete koba nomong'ina Prisca bono areria oyaeteire toyaetereti bori? Abana gokwa omogaka kogotiga aye bweka, aye bweka kwarwarire okogoro kwabutoirwe, egekuba ogosesiwa, endagera teiyo. Eh? Naye emechando yoka aye. Emechando yoka. Nkwantebi ng'a chichu chi ebinto ebi ebiogotarera ah, bono mbiri gogokonya ase eng'encho nabo bagokobogoria bakoira isiko. Eh, chichuma echi bono eh. Echi bono ni mbogori nintache gochia ande. Togochinyara. Togochinyara mbosa. Enanga okonya nanga egento getaiyo eke kebwatete bakorote ng'e, anga naki ekero ki ogosugumera kabisa gwata chance kwagenda noko. Bono gaki egento eke ng'ai kiaruete kegocha, naki gianchandire. Inga nabo nkogenda nonya isiko. Egento nkero bakoraa abanto tokoroka ekerogo gete keria kegotara iga, abanto orakegorerwe gose onyore omonto. Origereirie omoroberi oyo ororire ng'a noganeirio naye gwasoka isiko aye bweka. Ekero keria nokegani? Nabo ngokegania, ninkeganetie nonye bono. Ninganyetie ekero geki mbere, nagenda isiko nagenda nonye ngochia ande. Ee wheelchair eria ekogenda iga, ero nabo ego nabo okonyara ogoikaransigwa yakorundia gochia maate. Ee naroche omokungu onde naki are gotarera ekerogo ekio. Inki oratebie aba bagokorenda Prisca oyo moga Charles nere ogokorenda? Omanyete tari rahisi omonto akona korenda omong'ina bono ogotire nemiaka eye, omonto akorosa naende akoone, abande bono buna okona gotwa amate gochia abwo endoo, omonto agoika akoone. Inki oramotebie buna agenderete ogokorenda iga na baria bonsi bagokorenda? Tamanyeti bieka nki ora Nyasaye naro. Nyasaye naro nere orabaakane. Engaki Nyasaye nere omanyete ng'a ninche Nonya inde iga, oyo ere nabo arenge iga, mbora mbono achete koba iga oborwaire bwachete komoria bono iga. Mbora nainche iga na bosa komboka iga, naende nabo nkoba iga goetania nonya nere. Ee, nabo nkoba buna ere iga nagure nkore kiang'u, tori oborwaire komanya ore buna bogocha. Oborwaire tori komanya, igo bogocha mobasokano. Tori komanya aye. Okirete iga kwanyora emechando eye. Mwanche omorigereria omong'ina buna areri, agosaba kwaye okonene buna atebire, nendagera etari gotoka buya, nere anya koria rende anyore chinguru nonye karwarete. Egento kende ekerogo agoteba gose ewheelchair eria eranyare komo goikaransa enyare komoira nyoye nisiko nere asoke buna abang'ina bande. Okwo nakwo ndoche ogosaba kwaye mono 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 ekerogo, ewheelchair, Amo nendagera akonyora nonya namatunda aya magokoro gose bono. Ebinto bionsi ee nabiborete. Igo onyore omonto akogorera amatunda, akogorera ebinto biria otakeire endagera, nabo okoigwa buya. Ee nabo okoragera okoigwa buya sana. Mbuya mono sana. Bono gwantebia na omokristo sana ore, ntogokorera rende esara ya masoge maria? Eng'iti abai. Ehe, ndoche ng'a ore very sharp. Eh, nonye kobutoire okogoro, nonye kobwate esese, nigo ore omong'ina ore very sharp. Nyasae agwanchete kegima. Karang'irera bono esara, torairera aba omorigereria oria okorigeretie korwa etibi aria, nabo aria bakorigeretie korwa aria. Masuge maria? Eeh, masuge maria. Masuge maria, gwaichoire enemo omonguru, naye naye kwanyorire egesio koa abakungu na Yeso omwana bw'enda yao nare negesio, Maria omotagatifu ng'ina Nyasae. Tari abasori ba bono, sekere kia goita amina, Tata oito ore igoro. Erieta riao risikwe obonda bwao borekane ense aya buna igoro. Bono ndagera yaito ya bono, torusie ebibe biaito ase ogoteemwa. Gatibu, buna bwarenge kare, bore bono emiaka yonsi. Amina. Ei, magokoro, obwatete bionsi pi. Nkwabatisetwe emiaka eria? Nabatisetwe, abatisetwe kare, omwana omoke iga. Okay. Bono bono ngoaka ng'a mbuya mono sana ase ogokwana na egetaseni kia Ndizi TV. Nobwate enamba ya esimi? Nobwate esimi gose Nimbwate esimi. Ncharisi obwate? Nabwate esimi abana bagatobuta eh. Ncharisi obwate ase Mpriska? Obwate. Mpriska nabwate. Oo, omonto aragoakera nkogamba more nere buya iga kabisa, nkoigwa ore buya, omanyete. Ekero oakerete birisika erio nabo nkogamba buya. Nabo okoigwa kabisa omonto ogokwanera korwa esimi. Aa igo mbuya. Togoteba ng'a mbuya mono sana, aa ndoche ng'a twaikeire omoerio bwa omoroberi bwe rituko ria rero. Mbuya mono ase okogosori na inche, mbuya mono ase okogosori na omorigereria bwa egetaseni kia Ndizi TV, baigure ki egosaba kwao. Gwateba ne ewheelchair na endagera. Ee, ase engencho kwayaeteire, ee, gocha konachwa okogoro otabwati bono iga negasi enkong'u. Egasi enkong'u aye, egento otarenge bo. Otaiboretwe bo. Ee, kwarenge nyaroka maritati mastwa. Nyasaye nare ororo, naende Nyasaye nagwanchete omong'ina Prisca. Nyasaye nere omorendi bionsi pi. Nere omobui o bionsi. Mbuya mono bono. Mwanche omorigereria, aa, oyo nomoroberio nayaeteire. Chinsa chinde nabo togosanga nomonto onde bwensi buna bono twasangire nomong'ina Nyambuche, ee. Timaeti gose abange baino moike emiaka eye yaikire yaye, korende naende nigo abwate chinguru nonye ne chisala ndoche kwarorire buna akoira buya. Tiga tokore iga naende, ime y'omoroberio nayaeteire, korende nkwaigwa ogosaba kw'omong'ina Prisca Bonareri. Nigo narenge ase ward ya Kitutu Central, egotoka ase ebunge ya Kitutu Chache South, ecounty ne ya Kisii. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, na botambe nigo bagoteba, Kora amaya, ogende.